Zouws se neet ins goojenaovend zègke? Goojenaovend same. Zag goojenaovend same. Oh. Goojenaovend, die bis good. Let ins e bitteke op. Begins alweer te sjikkere op mich, joh, aw sophin. Jao, de lets toch neet op. De duis mich hei op 't dink tot ich as mit miene kop dao doorsteek. Dao hings te vas mit de knaop van de jas in miene gehaokte stola. In häör gehaokte stola. Aw kak, madam. Dat is 'ne gecasseerde nuisdook wat se um höbs. Jao, dat weit ich ouch waal, dat dat 'ne gecasseerde nuisdook is. Mer gehaokte stola klink väöl sjieker. Jao, dat zal ze waal weer gehuurd höbbe van d'n ein of d'n angere Hollander. Jao. Gratis. Begins te noe weer euver de Hollanders? Dalik zit hei eine in de zaal en dae duit mich dat euvel. Wat duit dich dae? Dae duit mich dat euvel. En die lies dich door d'n ierste de bèste Hollander dae dich nao van trint kump, lies se dich duie. Laot mich 'm mer neet merke. Zo. Nae, huur, de snaps mich waal. Mer de wils mich hei weer blamere, hè? Awwe sjaloeze knokekerle, jóng. En nao vandaag is 't aafgeloupe. Ich laot mich van dich neet mie langer trejake. Ich gaon mich ins get mie... Rustig, sjat, rustig. Dalik geis se mich door de decibelle. Hou ins in godsnaam e bietje dien image op, joh. Bedoels se miene snel zeker? Nae, Bert, laot zakke. Haaj e fatsoen, joh. Oh, bedoels se dat ich mien fatsoen mót haje? Jazeker. Jao, dan zèk dat. Spreek de mojerstaol, dan verstaon ich dich. Kreune. Ich höb zjus al gezag, 't is gedoon. 't Is gedoon, 't gebeurt neet mie. Ich gaon mich ins get mie emancipere. Emanage wat? Emancipere. Hulp. Wat is dat noe weer? Emancipere. Tot ich ins get mie gaon make van miene jaor. Zo, dus madam heet 'nen angere. Wie kums se dao noe bie? Jao, dao höbs se 't euver, jao. Maag ich dan vraoge euver wee? Ach nae, sufkooi. Ich bedoel allein mer tot ich ins get mie op miene poet gaon speule. Oh jao, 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 dat is leuk. Höb ich 't veurig jaor succes gehad mit mien Madeleine en noe geis dich op de poet speule. Ich snap 't neet. Ich bedoel allein mer tot ich ins get mie mien tan gaon laote zien. Dat Chinees kerkhof wat zich in de mond haet. Ich bedoel neet mien echte tan. Jao, dat weite die lui in de zaal ouch waal. Die ligke al jaore bie d'n tandarts. Vins dich dat leuk, effe? Mós dich dao mit lache? Ich kóm dalik ins bie de Versailles zitte, gein mit die kelbas. Geis se ouch nao d'n tandarts? Is die van mich? Laot mich hei e bitteke belachelik make. Zo veurzichtig. Bril. En noe sjei mer oet. Ich bedoel allein mer tot ich dich ins get mie gaon commandere. Nog mie? Nog mie? De commandeers mich al 50 jaor. Awwe oetgedruujde zeemlere lap. Hads beter commandant kinne waere bie de govies. Bie de govies? Jao, zeker. Noe huur wie geer dat zeet. Govies. Dat zien pliecies. Ah jao? Jao. In Mestreech höbbe ze al 80 gedaon veur die lui. Goofies, deenders, gendarme, klebakke, smerisse, blauwe. Jao, jao, 't zien allemaol sjelnaome. En 't zien zoe'n aardige jónges. Please, höbbe v'r nog e leuk leedje euver? Jao, zölle v'r dat ins zinge? Jao, allee. Allee dan mer. Orkes. Doe mer ins d'rop, hè, Sjang, hè. Veer höbbe deenders in Mestreech. Dat is de pelitie. Veer höbbe goofies in Mestreech. Mèt hiel väöl ambitie. De lui vaan Smeermars tot de Heet, die zien zoe content. Die höbbe toch noe euveral 'nen eige wiekagent. Meh mèt de vastelaovend, daan höbbe veer gendarme, die zien hei euver us. En gans Mestreech ontferme, en die vaan us die make die drei daog laank meziek. Ach kinderleef, wat zien veer hei in eus Mestreech toch lief. Ach kinderleef, wat zien veer hei in eus Mestreech toch lief. Tot euren deens, dat weurt gezag. Euver de pelitie. Ze slepen euren auto weg. Mèt hiel väöl ambitie. Veur lui vaan boete en Mestreech zien ze neet attent. Zoe'n grepke kos tot euren deens de burger hiel väöl cent. Meh mèt de vastelaovend, daan höbbe veer gendarme, die zien hei euver us. En gans Mestreech ontferme, en die vaan us die make die drei daog laank meziek. Ach kinderleef, wat zien veer hei in eus Mestreech toch lief. Ach kinderleef, wat zien veer hei in eus Mestreech toch lief. Veer plakke printsjes op de roet. Blij mèt de pelitie. Ouch veur de kinder zien ze vrund. Volgens aw traditie. Meh es te eine nudig höbs, wèts te geine raod. Daan zuus te geine, vins te geine goofie op de straot. Meh mèt de vastelaovend, daan höbbe... Pak uch ins vas en daan kómme v'r vaan links nao rechs. Allee, achterboven, hè. En gans Mestreech ontferme, en die vaan us die make die drei daog laank meziek. Ach kinderleef, wat zien veer hei in eus Mestreech toch lief. Ach kinderleef, wat zien veer hei in eus Mestreech toch lief. Dao laog ich ins op mien snoet.